En quels muments fai a me la fuera che nus essen bei ina famiglia 0815. Els Schmids ein els geniturs da Julia ca 11 onns. Julia ha la malsogna San Filippo, enconuschent sco demenza d'affons. Quei ei Julia avon la diagnosa cun radund treis onns. Was bist du schauen? Cochelbli schauen? Els emprems onns da veta pareva aunc tut bien. Bravo! Ad oz drova Julia tgira cumpleina, piarda adina dapli habilitads a temps da veta. In futur senza la Julia sabi da metter avaun. In patratg che fa tema. Datti tuttina speronza per Julia a lur famiglia? Sa la medischina frenar gie forza perfin madagar? Nein, ist wirklich. Julia e Turitg al spital d'affons cun bab Mario a mumma Ursina. Oz analiseschni siu pass. Es krüzelt ein bisschen, aber machen tut es nichts. Gell? Die ganze Beine, ich lebe. So, dann versuchen wir es nochmal mit dem Stehen. Willst du laufen? Ja. Sie können schon ein bisschen laufen, das ist okay. Langsam, langsam, langsam. La malsogna da Julia caschuna problems e simptoms che fan il pli grev a Julia da dir pei. Bravo, bravo. Va, va. Ella al pai che mira uschè encunter anen. Quai dat prena ad ella la stabilitad dal tgierp. Cun quai sa ella sco è i mentre pai ni drova adina enzatgi halt che va sper ella. A nus lessen gidar ad ella dad ina vart da saver ir meglier a pai, e da tschella vart è da da begia metter en forza ortesas ad ella ni dar agits che nan gidan ad ella. Kugel ohne Kleber? Ja, weil da sie hat mit Dapi biebein in onn ha Julia era attaccas d'epilepsia e da reflex che surprendan igl entir tgierp. Und was messen wir mit das? Ich messe die Tibia-Torsion, das ist einfach die Verdrehung vom Knochen. Ah, okay. Nein, nein, alles gut. Ah, da ist noch mal einer. Und da noch mal einer. Alles gut, Julia. Das, Julia, gell? Jetzt habe ich Julia, deine alles Füße. gut. Julia, alles gut. Nicht verschrecken. Nicht? Alles gut. Alles gut. Nicht verschrecken. Ist alles gut. Schau mal. Alles gut. Du musst nur messen. Els geniturs emprovan da quietar e da declarar. Kannst du schnell ein bisschen dich entspannen? Sie liegt nicht gerne. Ja. Ja. Julia, nur schnell anblicken. Sonst müssen wir anblicken. So, Schau, nicht mehr anblicken. Genau, bravo. Genau. Nein, anblicken. La Mama, Mama ist da. Mama. Ist alles gut. Müsste Geht ganz es so? Nein, es würde lange. Ist für Sie okay? Della fa ju quel cun ubien. Ins vezza mo schon ussa l'entschatta era la pli malruassaivla, ussa vesa ella, je, ju vesel ti sche begia, ed è tut en uorden ed ella vegn ruassaivla. Naturalmein in tic disturba qua schon. Nus emprovain da transmetter ad ella, hey, nus lain gidar ti cun quai. Ja. Bravo. So. So, jetzt kann ich gehen. Ade. Ade. So. Julia vegn sauna sil mund. Musst du schneiden? Ja, da und da und die, da und die. Kannst du doch noch. Ella tschontscha talian, tudestg e romontsch, ina buoba plein veta. Vonzeivi semida Julia. Ella piarda pli e pli bia da lur habilitads. A cun tschun onns la diagnosa dalla malsogna San Filippo, demenza d'affons. Große Fische, Im Meer ha hai loag wie sie schwimmen, Huhun. Gumpen, Oz, per siu indigiavel natalezi, sa Julia Buple cantar cun. La malsogna restrengia pli e pli al far e da manar da Julia. Per els Schmids ei quei negina raschun da buc festivar siu natalezi. Els san buc cons ch'els san insumma aunc celebrar ensemen. Cumpignia, pacs e buna petta, quels dis gaudia l'entira famiglia. Julia ha ina sora pintga, Giada. Ella integia nada ed oncha la camera. Igl è tradiziun tar els che omisduas buobas survegnan da natalezi mintgamai in pac. Oz è in di ch'ins sa festivar che nus vain, yeah, dumagnau puspei in onn cun tut sias sfidas e tut sias surpresas e che nus essan aunc adina tuts co e che la Julia aunc adina plein forza, plein energia, quei è mega cool. Cavagls ha Julia schon adina giu bugen. Perquei ha il Schmidt organisau per Julia allas visetas dad ir a cavagl. Wunderbar. Ja. Hey, Ubi. Ja, du, ne? Ja, ich glaube, sie ist sehr zufrieden. Sie ist wirklich, ja, ich finde, sie hat gut. Ja, oder? Hast du gut? Ja, sie hat gerne Gioli und Pferde, einfach Pferde. Und ich glaube, sie ist happy. Al natalezi, al di neu ch'ins festivescha la veta. El cass dalla Julia, al di che fan da men tgei che forza en entgins onns buc pli. Ja. Io sa, sch'jeu patratgel oz memia lunsch anavon, lu fa quei extrem mal a me. Ed io sa sco betg a metter avon. Io sa in, in, in futur con la Julia che sa fa strusch plen enzatgei ni in futur senza la Julia, io sa betg a metter avon. Ed io sa forsa in di vegn jeu uschè lunsch, lu sto jeu er puspè far quel pass ad acceptar ei ad einfach far il meglier ordlunder. Ne. Io sa. Lur motto da veta: viver egl oz e buc piarder la speronza. Al di dalla famiglia Schmid entscheiva la damaun las tschun. Nuot cun far pacific. Ursina e Marian nezegian il temps duront che las buobas dorman aunc. Ein paar Sachen machen wir am Abend und den Rest machen wir am Morgen. Also quella ha'l da letta, has veglia tiams ple da pinar tier uorden. A lu sto esser tuts e meisa. Ja. Sche stos halt star sedisch gadas, cu ti eis videl da solver, piardas tiams, a quel tiams da naven da quella stat se tochen clavar scola, quel truvein nus voll. Was die gezogen? Je bendite. Bendite Jesus Gott, Julia ist flutschen. Oha. Hey, bienditi. Quat attac, quat attac. Ey. Also con la Julia semplamaing stan nus durmir sper ella einfach per sentir sch'ella drouva enzatgi la notg ni cunquai ch'ella sa begia clamar ni ni yeah, da dat enten che ch'ella drouva ni sch'ella toscha. Eins, zwei. Eins, zwei. Jetzt. Julia ha magari duront la notg attaccas d'epilepsia. En quei mument ston els enteifer secundas dar in medicament ad ella. Naven dal mument ch'ella ei allerta sto ina persuna adina esser cun ella. Perquei drovan els Schmids la damaun marvegl ulteriur sustegn. Nus vain la damaun mincha di ün'assistenza che vegn a gidar. Pervi al Mario, el sto stuir luvrar, ni ch'eu sto ir a luvrar, in da nus che va a luvrar. Ad uscheia, yeah, ha set tiams per domisduas buobas. Da te la Julia. Nuschna. Al oder ist zu viel Ursina in der Becke? Ja, ich weiss halt nicht, wenn du gehen Ja, ich wenn muss... du, du sollst dich langsam gehen Ich gehe jetzt genau. zum Anlegen. Mario ed Ursina lavuran parzial. El ei automatiker, Ursina lavura en in'administraziun. Per saver coordinar termins alla veta ein els in di ad jamna omisdus a casa. Solver cun las buobas drova temps. Gia deis ur sesez. Julia drova agid e supplementarmein sto Rosina dar quitau che Julia laguoti tut ils preparats ed il medicament encunter l'epilepsia. Quei ei in reflex che la Julia sa buc controllar. Els medicaments duessen quietar quels. Ciao, ciao. Tschüss. Mach's gut, schönen Tag. Sola, na geht's, dann gehen wir auf den Bus. Las otg ha Julia dad ir a scola. Ella ei ella tschunavla classa. Tu ma ussa beiber in caffè, si hat vecchia una tuscha. E pi, yeah. Yeah. Cu ti eis quel quel emprem mument cu ti eis lu persul a chesa, lais ora il caffè e pi lais forsa aunc duas treis chaussas da tal tgau, pi va sco l'idea seigi einfach per in cuort mument einfach vit. A pi va in mument e pi tscheivi puspei ina carriera. Ja, Pepe, Margherita, ma mi lei sei sekte. Mincha ton gnanc possibel einfach muss rauskommen. Nein, al mumaint sun i veramaing grad uschè futsch. Julia va tschun dis ad jamna a scola ella scola da pedagogia speciala a Cuira. In liug che dat ad ella structura, nua ch'ella ensemen cun auters affons e nua che las habilitads che neunavon maun vegnan promovidas. A casa va la lavur vinavon. Ursina nezegia il temps che las buobas ein a scola. Eu ha veramaing uschè in ina construcziun che maina me tala vita. Quai è emprova da midar là che ti sas midar enzatgei. Quai gida me ubia. Qua vai eu aber adina siu. Also io l'entschatta vai eu schon giu tiams che fagevel sco ins di el haderen. Ad io sto einfach dir mamezza, hey, ich gida uschè nuot, io fai mo verrückta mamezza. Ad eu einfach mia vita che uscheia. Nein. En biro la proxima sfida. Els quatter lessen ir a Genevra al congress internaziunal dalla malsogna San Filippo. But we can't come if we can't get rooms with connecting door. And I don't want to drive 4 hours. Els drovan combras specialas, e sche gie che duess esser organisau entras il congress, vuli buc propi gartegiar. No? Yeah. Bye bye, bye. Hey, das ist unglaublich. Io telefoneschel gliendisdis dis alla directorin da quella a raquento quai ad ella. Quai per me betg trec par. En quels muments fai a me la fuira che nus essen betg ina famiglia 0815. Per quai trovi betg aun vitier. Els quitaus pel viadi ston spitgar. Mario tuorna dalla lavur e Julia dalla scola. Happy? El da casa a Zezras ei el center, el liug da segirtad dalla famiglia. Schon. Ir en vacanzas, far viadis, quei drova bia planisaziun, alla situaziun da Julia sto ei mintgamai vegnir risguardada. Sch'el viadi a Genevra gartegia, ei ord pliras raschuns malguis. Nee, ich weiß schon. Aber den musst du mir ja. Nee, den musst du mir ja. In meins pli tard. Julia Bubien. La sanadad fa quitaus. Ja, Julia gehabt eine Grippe, Virus und dann Fieber und nach dieser Zeit, sie gehabt einmal Epilepsie. Und seitdem ist alles durcheinander ist gekommen. Wegen Medi und dann hat angefangen zum nicht so gut. A mincha toscher. Mas miras ni ni nus mirain sowieso 24 uras ja zenella. Also sedia quai al bia direct in persona. As la seisa vi fortigneda sil sil sit-sac. Lu cul video. Aber lu eis adina vil mirar sil video, pervi da lu ha schon giu in ed afan. Pervi dallas attaccas d'epilepsia han els era schon stuì en spital silla staziun d'urgenza. Tuts paran staunchels. Las vacanzas da stad han els s'imaginau auter. Per schanegiar Julia a sesez stattan els Schmids quellas jamnas a casa a seruaussen. Igl ei november, bunas novitads. Cun Julia vai meglier ed il problem culla combra ei è schligiaus. La famiglia Schmid ei a Genevra alla conferenza internazionala della malsogna San Filippo. Cheu s'entaupan persunas ord la medischina, scienzia e pertuccai. Era toc il davos perduna, vegia clar sche nus savein vegnir. Ad ussa sai ju che nus vein siu vegnir ad er ubi da vesair l'aiut, ad es mai restà cun l'aiut. Ja, io s'allegra l'esser els regienis che nus vegnin a vai oz. Es sind tuot las informaziuns che nus survegnin. Ja, schauen wir, was läuft, wo die Forschung ist und für uns ist recht interessant. Il tema central dal congress medicaments e terapias. Els Schmids speran sin in medicament che savess curar. In tal fuss atgnamein promts, denton ha l'instanza da controlla els Stadis Uni aunc buc dau liber quel. Every new study, every collaboration, every exchange brings us one step closer to what we all long for, a better future. Lur speronza udir dad ulteriurs resultats e studis che savessen gidar. Thank you very much, Nicole. So it's time to question. Any question from the assistants? How old were the participants in the study after the first 3-1? The first one? Einfach certas causas è d'anflar in tec cun ditg voiaun, datti forsa pussaivladads da savair, yeah, gleiti gneda, yeah, vai in access. Anflar o in tec, yeah, no, no vai vinavon, no va quel viadi vinavon. Yeah, a pi che che halt è fetg important da savair restar cun quella aiut direct. Marcar preschientscha a fa attents cha'l temps cuorra. Cun minch'on che varga emblida Julia dapli, cun minch'on piarda ella temps da veta. Habe ich auch da drin tun. Nein, mag jetzt da nicht die ganze Zeit mit dem. Sco surpresa han els organisaturs dalla conferenza organisau per la famiglia ina viseta en in parc d'animals. Mais viu? Fa tutta la. Texerosa. Ja, ja, io es der Papa. Ja. Ti vedi? Io ne ha ko. Erdmännchen. Gudend che insieme con las buobas, ne? Per ellas è qua in tec pli interessante la conferenza. Ja, fa bien. Yes, ist gut, schau mal. Er ist ganz gierig an dem Fall. Ja, der kommt. Mira com'è, zac, scappau. Ah, Julia ist im Fall, weiß nicht, ob sie es so lässig findet. Ja, ich glaube, es ist schön. Es ist ein bisschen nervös, wegen natürlich läuft viel und aber es ist schön, es ist nicht etwas von jedem Tag und ja, ich finde es recht schön. Und ein bisschen, ja, ein bisschen abschalten macht auch gut. Hey, ich ubi, ich ubi. Ich volevo in tec tema emprem da vegnivi den. I fa piacere co ella ha ella ha in piacere da dar la Julia en tec uschè sainz vegia da tot plaia della ni begia, aber che ussa es ella. Oz ha in tec ella pli ruassaivla. Ed è per nus sez, co mega cool. E quels èn u flauschigs. Ah, super. Ina pintga pausa dal mintgadi e dals quitaus. Quei fa bein, pertgei els davos onns eran per la famiglia stregns, plein sfidas e malguissadads. ch'era ina buoba plein veta. Ad oz cumbattan els geniturs per sia veta. Sco oz, al 16 de november, al di internaziunal dalla malsogna San Filippo. Quei di nezegian Mario ed Ursina per far attents cull'organisaziun Hope for Julia silla malsogna e per rimnar sustegn per Julia ed els bia bein geniv melli affons ch'ein pertuccai mundial. Dapi tschun onns fan els schon las acziuns a Cuera. Igl interess ei mintgamai gronds. Sche fas lu in tec l'analogia cun Alzheimer per uffants, du san mit Travaun enzatgei, aber hey, neve quest garscheivel, also alla aiut reagescha per part al deu sche, neve, ne. Mario ed Ursina han ina missiun. Per quella cumbattan els cun tutta forza. Da neu prendan els tut quella energia e perseveronza. Meine Kraft und so kommen von der Meintele dort rein, von Julia. Sie hat recht viel Kraft und mir gibt viel Energie und viel Kraft. Und die macht ganz einfach, auch wenn ich bin müde. Wegen sie braucht das. Und sie braucht ein Medikament und wir schaffen das. Las jamnas vargan. Dapi la diagnosa eis ei tradiziun da decorar il pigniel avon casa. Ja, soll ich die Geschenke Nein, Du gehst einfach nicht zu weit rauf, bitte. Nein, ich gehe nicht weit rauf. In mument che lai vegnir strada als temps vargai. Jedes Jahr, ja, ist schöner zum Weihnachtsbaum machen, aber jedes Jahr sind die Momente, wo du denkst, ein Jahr vorher, was ist sie? Und ja, darum ist ein bisschen mit dem Herz, wo Ja, avon tschun onns saveva el metter si sez ellas. E ch'ins stueva schon era gidar a metter si, aber ad ussa mett'ins si ensemen. Ja. La sera spetga ni viseta. Eis nervosa? Oh! Ezio! Oh oh! Gehen wir öffnen? Gehen wir mal Komm, gehen wir mal rein. Ezio, schau mal. Yes, oh. Es geht. Julia! Ja, guten Abend! Guten Abend miteinander. Boah, jetzt haben wir auf euch gelangt. Hat lang gelangt, gell? Ja, Immer ein Jahr. Ja. Ja, wow. Guten Abend, Julia. Die ganze Woche schon gewartet. Ja, das ganze Jahr. Das ganze Jahr. Ja, meine Regel. Nikolaus wieder kommt. Ja, nein, nicht so viel. Sonja Clau è einfach ina persuna che Julia Sonja Clau ad el Schmutzli fetg che Julia ha schon adina einfach adorau. Adina selegrau sen quei di, a nus lessen quei trer vinavon, selegrein mintg'onn puspei sin quei di che chi vegnan a visitar nus e che nus vein stan ensemen. Il pli grond giavisch che la famiglia ha al Sontga Clau, ch'il medicament che svess curar Julia vegni gleiti sin fiera. El ei promts, mo la lizenza da druvar el maunca aunc adina. Ina pintga speronza datti. Nus vein bunas novitats. La Julia ha stemprau in medicament che dess gidar els simptoms ad ella, che dess alleviar in, in pau. Ad ella è l'emprema in Svizra che ha stemprau quel medicament. Yeah, in per jamnas matai che nus avain entscheiver cun quai, che quai gidi alla Julia, quai è mia gronda speranza. Paia finalmein ina sbrenzla speronza per lavegiar lur mintgadi e per prolunghir la veta da Julia.